Voilà, moie YouTube, hei si mer mol nees. Mir maachen e Shitpit säit enger längerer Zäit erëm. An zwar haut Burnout Revenge. Op der Xbox 360. Dat ass de PJ géint mech, den Hinkel. A mär spillen eng Road Rage. Yes. Road Rage ass. Maja, dat heescht, et ass eng Course, mee gewënnt mécht deen, deen als éischten 10 mol iergend en anere getakedownt huet. A mir maachen dann Best of Three. Da kucke mer, wéi dat ausgeet, ne? Maja, dat hu mär Frënn duer. Jo, och d'Streck war Zufall alles, ne? Alles Zufall. Voilà. Sou, wou Kann ass en Auto dann. net och Zufall man? Ah, ech huelen awer gär deen, deen do, voilà. Sou. Näischt. Also déi liicht déi fueren net esou gutt ëm d'Kéier ne? Ah besser wéi déi super Gott schön den de Logitech Racer. Yeah, majo dann Match prett. Ech si prett. Op eng Koppel waarmer Pneuen. Op e Saz waarm Steierrieder. Steierrieder. Yeah! Ok, mir hunn awer mëttlerweil erausfonnt wéi och de Crashbreaker funktionéiert. Also ech huelen emol un dass mer et wëssen. Wee brauch da scho Wee brauch Crashbreaker an deem do Modus? Crashbreaker ass gutt wanns de den wous de Verkéier muss futti maachen. Ah. Sou, ech sinn uewen, den Hinkel ass ënnen. Exactement. An do sinn och nach déi aner. Ass nach e Logitech Racer geduecht? Jo. Ech kucken deemools, ah ass net gaang. Dat ass mir alles ze séier. Ech sinn esou wäit vir, dat ass awer schäiss. Voilà. Ah, dir sidd och op der anerer Säit. Dir sidd och op der anerer Säit. Voilà, ja, Takedown. Ja, allez. Hopla. Selwer getakedown. Hopla. Bon, wann se weider geet, geet déi éischt Ronn kloer un dech. Yay! Mäin éischt Doppel-Takedown. Ooh. Sou, hunn ech mäin Crashbreaker benotzt, dee mech soss näischt bréngt wéi Zäit verléieren. Sou wat, muss erausfannen wou en hikënnt. Eh, well dann dauert et nach méi laang bis de rëm do bass. Oh natierlech! Oh. Explosive Rache! Ëpp, géint d'Mauer. Geet se net. Sinn scho futti ier ech drop kommen. Hues du grad däi Bus ugemaach? Ech meeschten ah drécken ech drop falsch ze lang. Bam! 6 Takedown. Oh wéi hues du dat 7 elo gemaach? Takedown. Klenge Vertical vu mär. Ah du hues Vertical op mär gemaach? Ja. Ok. Oh nee, allez. Dajee, ganz en Herz ergett. Wat bass du, Spiller 2 oder wat? Doppel-Takedown. Ëppla. Nee, nee. Doppel-Takedown, fuck, hues du och elo 9? Oh! Bam! Dat ass jo net dran. Dat do war just, dat war just dat do. Dat war just well ech dee blöden Crashbreaker do benotzt hunn. Dat ass guer net wouer, ech hu mäin och benotzt. Jo. Ech mengen du muss drécken. Ech hat schon 3 mol gedréckt. Nee, dat ass awer net gaang. Ok, ma déi nächst Ronn gewannen ech och elo mol séier, vite fait. Oh, dat geet dann hei. Road Rage. Nach eng Kéier, Zufall. Ech ufänken hei. Den Auto ass schein. Ech huelen erëm den. Huel du de Logitech. Ech hu gewonne grad mat deem Duel. Jo, jo. Ja, ja. Wëss de elo, wéi wann s de et wierklech kéints. Wéi hunn ech dat Spill do fir d'lescht gespillt? Ech mengen Silvester virun zwee Joer. An do war ech genau esou schlecht wéi haut. Ech hunn dat fir d'lescht gespillt, do huet den Ted nach zu Esch gewunnt. Dat hëlleft kengem ausser mär, mee dat ass laang hier. Fir déi déi interesséiert, ech hunn d'Spill d'Original gespillt wéi et op der Playstation 2 erauskomm war. Ah degulas. Ah ech liewen nach! Ja ja, du Nice! hues du hues Chance gehat. Kuck, an da waart se ëmmer eng Stonn fir dech erëm. Ma oulala, ah merde, mech verkappt. Wéi Zeitlupe konnt een och ëmmer umachen, ne? Bam! Takedown! Einfach well een anescht gerannt ass. Ah, dat war bestëmmt och erëm ech. Nee, nee, et war eng Rennmaschinn. Ja, dat hei gesäit net gutt fir mech aus. Iergendwéi Merci. fannen ech hei och kee Géigner, déi Streck. Huet mer saugutt eng Kéier gehollef, dat. Bass du dat? Bam, ech si grad gecrashed. Ah nee, dat bass du net. Ja, bei mär steet, Oh, de Meisen. bei mär steet Spiller 1 driwwer. Ja, nee, ech hu just en décken Auto vun hannen. Oh, da brauche mer eng An mengem Stonn. Aarsch gesinn. An dengem Aarsch. A mengem Aarsch. An dofir hunn ech geduet, du waars et. Kuck wéi hien do. Bam! Takedown! 3! Takedown! Doppel! 5! Takedown kritt hei. Natierlech. Crashbreaker verfügbar. Konnt een nach ëmmer seng Zäitlupe uman oder ass dat just am Singleplayer? Dat ass, nee, dat ass wahrscheinlech am Crash-Modus. Och Schieber, einfach sou. Wéi vill hues du der elo? Een? Jo, jo, dat ass, dat ass gelaf, géif ech soen. Nee, nach net. Nach net. Soss wéi ech der grad hei iwwer d'Lupe kréien. Alles, fuer mer weider. Hat erop! Takedown in den Van. Hoppla. Takedown doppel 8. Ah natierlech ginn ech derbäi. Guck mol gesäis de ass scho geschoss. Ech hunn der 3 meng ech. Oh 4. Oh. Logitech géint Logitech, dee gewënnt keen vun eis. Ah mee ech ginn awer och, egal wou ech nëmme e bësse widderkommen, explodéieren ech direkt. Sou, an deem Stil. Ah verdammt! Bësse méi séier gedréckt. Ech bësse méi séier gedréckt. Wat? Vu wat sinn ech elo? Ech war näischt do. Geschoben. Ech mengen mäin Auto explodéiert einfach schonn esou. OPJ, OPJ. Jo, jo, dat ass geschoss hei. Ja, ech mengen déi ass gelaf fir dech. Dat ass mäi leschten deen ech elo muss maachen. Maja. Uh, hei ech hunn elo 5. Bam! An natierlech hunn ech kee kritt. Ech war och mega wäit hannen, deen ech awer nach gefonnt hun. Jo, mee et Steet nach ass alles ze op. laang schon an ech ginn andauernd bäi, mäin Auto ass verdreckt. Oh. Voilà. Bam! Sweet victory! Ja.